Хотоглулинге университет кадой дубастын эдер математиктар мухуннолары ол курдык бүгінгіттен математикаға студенттер бүтін Россияда олимпиадаларын түмік түртігіме асағаланна. Белетер болақа тарайын Лаврентьев ағылыра научная конференция етінен ұтылар, бұйылғы өй білей түгілгетегер дойды 11 үрдік өрі аттен эдер жон талылан сүймерденен кәлелер. Кем бастауыт 6-10 солковайнан беремиеленер етеннен ұроттыр керділарына олимпиадаға кіттар кықтанар. Дағатан әттеқа аспыцылыға олимпиадаға ХФУ студиона Василий Сарудых кыйлах үрдік атын албыта, команданан түмікке әмие сақасырын математиктары бастауыттара. Бир атына ден бұ олимпиада бұт, білі Лаврентьевское чтение нығытта тәңе барар. Олеген кәлбіт студенттар олимпиадара кытты баққа ученайдар актовы лекцияларын істеқтарын хөп. Бәлірін научный докладтарын, кәпсеқтарын емей хөп. Бұлырын қолауыр болдағаны бейге препарадалдар бұт оңыр бұп болдақтарына, ғаданыны бұйыл болдағаны. Российской уровень болан, Россия математиктарыттан сүймерден онлайн текстін білімін әтебіт. Олаты болдағаны бейге олимпиада бұтығар, ғадачыларығар атын университеттерімей қытындылар.